Mayap a sisilim pu kekatamu ngan. Miyerkules, ing 11 a Domingo ning karaniwan a panaun. Pakiabe tala pu king kekatang banal a misa ring makatingin king intensiones para king kapasalamatan nang Albert and Army Carreon king karelang wedding anniversary, Architect Nestor and Marion Magno king karelang wedding anniversary, Jennifer Manalang Canlas, Lito and Lori Savanta, Marlon and Joyce Ira Tacdol, para king kapasalamatan king aldo ning kebaitan nang Jake Bustos, Aris Valencia Punsalan, Jenna Marie Santos Mendoza, king kayang 8th birthday, para king personal kayadwanan nang Ray Angelo Alvarez, Catherine Tristar Soto, Christine Sotelo, John Carlo Tubig, Agnes David and family, Rolinda Viray, Richelle de la Cruz Garcia, Herminio Lynette Nucum and family, Mark and Michelle Rivera, Jeremy Robes, Mariner Cabrera, Eleanor Ventura, Armand and Mariette Nang, Mark Homer Muñoz, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, Maria Maida Luta, Joy Espino and family, Patrick Sara Gocuenco, para king malagwang kapaldanan nang Joseph Malyari, Corazon Wong, Justin Tarup, Sixto Gomez, Mirna Sevilla, Father Edwin Belay, Cesar Uligue, Eliadora Balingad, Divina Garcia Carbungco, Romy and Minerva Carbonell, Jocelyn David, Ricardo Nugoy Senior, Teresita Banag Nogoy, Gracita Bautista, Joan Lasso, Baby Saina Lorinho P. Matito, Basilica Binuya Quesada, Angelo Quizon, Claudita Tolentino, Suzette Reyes, Joan Pamela Nang Sison, Luz Un Ocampo, Edel Umlas, Sonia Madlangbayan Agabon, Cyril Blue Galvez, Eler Bitug, Gloria Panlilio, Ernesto Dizon, at ding anggang kakaluguran at kamag-anak a masakit. Para king alang anggang kapaynawan ding kapatad tang miyaun na bie, Eduardo Canlas, Rolando Gilas, king kayang 40th day, Amada Vallazuela, Aileen de la Cuesta, Godofredo Jesus and Nenita David, Zoilo Seferina and Lourdes Cunanan, Annette Antonio Sicat, Arnel and Peter David, Carmelita David, Pedro Balaguer, Nicolasa de la Peña, Mamerto Alcid Juan, Rodel Olea, Christopher Glenn Binuya, Genemino and Asuncion Umlas, Luciana Olalia, Faustino Santa Maria Junior, Elena Pareco, Maria Teresa Morales, Rogelio and Leticia Carbungco, Vicente and Ellen Tamtangco, Magno and Francisca Hipolito, Alejandro and Milagros Resurrection, Alex Resurrection, at ding sablang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu, ikanta ing dalit a pampulat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a sisilim pu. Mayap a sisilim pu, Among. Abe-abe tamu pung manalangin at simba. Manalangin tamu kareng pamangailangan ning kekatang pisamban, deng magpamisa, pangadi tala, at ding sarili tang intensyon. Kapatad, ausan na kata ning Ginu maging tutu kareng kekatang pamanalangin, ing kekatang pamangdapat mayap kareng aliwa, at kareng kekatang pamagayunu, kareng kekatang sakripisyu. Karing panaun a meging tutu ing kekatang gagawan, ing kekatang pilubluban, mangyari tang kapatawaran keng Dios. Ita ngan pu. Magkumpisal ku keng Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at meluang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu pu, ganakan tala ring kekatamung intensyon, isipan tala ring kekatang panalangin. O Ibpa ming atsu banua, miglalang king sabla, dungawan me ing kekang balayan king oras ning karelang pamangailangan, uling ika mu bukud ing pagmulan ning kapayapan. Ipagkalub mu sana kekami ing dignidad a mibukud karing maluka king espiritu, at ipakit mu kekami ing degulan ning kayausan sumuyu, bang keng makapakirake king kapayapan nang Kristo a midaun king bie na, king pamanyuyu karing sabla. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, mabibie, magari kambe mu ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Ing liturhiya ning amanu. Pamamasang ibat king kadua nang libru ding Ari. Maglakad la kanitang ibat king Gilgal di Elias at Eliseo, inyang dinatang ing oras a yukyat na ne banua ning Ginu i Elias king kapamilatan ning alisus. Kaybat na nita, nganang Elias kang Eliseo, "Malakwan na ka keti, uling utusan na kung taglus ning Ginu king Jordan." Pekibat nang Eliseo, "Balu na ning mabie Ginu, king e ra ka malyaring lakwan kabang mabie ka." Uli na niti, miyabe lang minta king Jordan, at ding 50 karing propeta tikyan da la king Jordan. Tinuknang la ri Elias at Eliseo king lele ning Jordan, makarayu lang bagya karing 50 propeta. Likas neng Elias ing keyang balabal at tiklip pabilug. Kaybat, pispas ne king danum. Mepitna king misusumangid ing danum, at dinalakit la ilang adua king malanging gabun. Kadalakit da, nganang Elias kang Eliseo, "Sabian mu na mu kanaku nung nanu ing asaup ku keka bayu ku mayakwa." Pekibat nang Eliseo, "Amana ku sana ing aduan dake na ning kekang upaya." Nganang Elias, "Mabayat ing kekang aduan, dapot kabud akit mu kung mayakwa. Ing aduan mung mapalyari, nung ali, e mu na tanggapan ing aduan mu." Kabang lalakad la at mipagsalita, ating karwaing api at kabayung api a kabud na linto, at pikawani na la ilang adua. Inukyat ne banua ning alisus i Elias. Ikit nang Eliseo ing milyari at nganang kinulisak, "Tatang, tatang ko, ding karwahi at ding pakasake kabayu ning Israel." At manibat na kanita, e ne ikit i Elias. Uli na ning kalungkutan, ginabak neng Eliseo ing imala na at mepidua ya. Kaybat, dimput ne ing melaglag a balabal nang Elias. Mibalik ya tinalakad lele ning pangpang ning ilug ning Jordan. Pispas ne king danum ing balabal kang Elias at agnan nang sinabi, "Nukarin ya ing Ginu, ing Dios nang Elias?" Pasibayu neng pispas ing danum, at mepitna king misusumangid ing danum, at dinalakit ya king kangatba. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, bustan lang mipasno ring pusu yu, ikong manalig king Ginu. Bustan lang mipasno ring pusu yu, ikong manalig king Ginu. O Ginu, ing kayapan mu alang kapara, makasadya para karing ating takut keka. Ding sabla balu ra ing kekang ganaka, a kekang pagkalub karetang manalig keka. Bustan lang mipasno ring pusu yu, ikong manalig king Ginu. Ika ing kakambil karela, ban milaut la king intriga ra. Tatayran mu la king ligtas a karinan, king e ra dasnan ding taung mapanyira. Bustan lang mipasno ring pusu yu, ikong manalig king Ginu. Luguran ye ing Ginu, ikong sablang pinili na, ding tapat keya ingatan na la, dapot detang mapagpalalu, igit na lang paparusan. Bustan lang mipasno ring pusu yu, ikong manalig king Ginu. Talakad tamu pu ban parangalan ing mayap a balita. Ding amanu mu, O Ginu, babie lang tula king pusu ku, ing turu mu sala karing mata ku. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing keyang alagad, ingatan yung e yu papagparangalan arapan na ning balen ing nanumang dapat yung mayap, ban mayaus pansin kekayu karing tau. Uling nung makanyan, ala kayung panenayan a yablas king Ibpa yung atsu banua. Inya nung maglimus kayu king metung a taung pakakalulu, e yu gagawan maragul a bage. Makanyan daraptan da ring hipokrita karing sinagoga at karing kindalan. Darapan da itang tanggap lang kapurian karing tau. Sabian ku kekayu, tinggap da na keti pa retang karelang ablas. Dapot nung maglimus kayu, daptan yu sa itang agyang ing matalik yung diling kakaluguran e na abalu, ban manatiling makalihim, ing Ibpa yung manakit king kekayung daraptan a makalihim, ablasan na na kayu. Nung manalangin kayu, e yu apusan ding hipokrita. Maburi lang talatalakad at manalangin king sinagoga at karing suluk karing dalan, ban akit da ding sablang tau. Sabian kung tutu kekayu, tinggap da na keti pa ing ablas da. Dapot ikayu, nung manalangin kayu, munta kayu karing kuartu yu, isara ing pasbul at manalangin kayu king Ibpang e yu akakit, nung e yu mayakit. Ing kekong Ibpa a manakit king sablang mararapat king makalihim, iya ing mablas kekayu. Neng magayunu kayu, e ko maslam a lupang kawangis da ring hipokrita. Lakad-lakad lang lupang danupan, ban e da, ban dang abalu ding sablang tau king magayunu la pin. Ing katutuan sasabian ku kekayu, tinggap da na ing karelang ablas. Nung magayunu kayu pin, manimu kayu at manyukleng miyamasamas. Kanita e da balu ring aliwa king ikayung magayunu kayu. Bukud mung Ibpa yung atsu banua ing makibalu. Ing Ibpang manakit king daraptan yu makalihim, ablasan na kayu. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. More than the facade. Balu ya pu ing facade, itang, ya pin itang akakit mu keng arap. Kunyari mu, keng kekatang pisamban, itang akakit mu itang peka-design keng arap. It is the most obvious part of the building or installation. The front of a building, also may known as the face of the building, given special architectural treatment. So, nung nanu itsura ing bale mu, neng kai pigagastusan de pu ita. Banta masanting ya. Pinturan de, deng tantema na, atin yang salamin, nung atin yang design, akit me, o ita itang peka-facade of the building. The face of the building, itang lupa ning metung a bale, pisamban, o metung a gusali. Oneng ing salitang facade, potang apply me kareng tau, medyu negatibu ya. It is the false, the superficial, the artificial appearance, or the effect tried to preserve the facade of holiness, halimbawa, kalupa ning ebanghelyu tamu. Potang i-apply me ing salitang facade keng tau, ay, ing gagawa na ngayan, facade mu. Balamu, keng mung akakit da reng tau. Balamu itang for show, display, o kaya keng Tagalog, palabas o panlabas. Ita mu anggang akakit da reng tau. Makanyan ya ing tuturigsa nang Kristo king kekatang ebanghelyu. Potang gagawa kong mayap, sasaup kayu, mamie kong limos. Potang manalangin kayu, potang mangadi kayu, o potang magayunu kayu, magsakripisyu kayu. Parati na sasabian Kristo king ebanghelyu, mekatatlung ukdu, e yu naman kailangan pabalu kareng aliwa. Kalupa da reng ausan nang Kristong hipokrita king ebanghelyu. Because obviously, they're praying kareng palengki, keng arapan da reng dalan, kareng kantu, ban akit deng karelang kayapan. O sasaup la kareng tau, ban akit da deng tau in a very public way. Oneng ngeni, e ta na siguru gagawan ta ne. E na ka man mu mangadi, ban da akit da kareng aliwang tau. E na ka man mamie ketang kantu keta, tsaka papait kareng lalabas keta, kareng, ketang kekatamung terminal da reng jeep. O manalangin kayu keng arap, ban akit da ko reng dakal a taung manalangin. Ali naman siguru ngeni. Pero makatakut ngeni, itang awdan dang social media. Can you do good works without posting them in social media? Itang neng kai gawa lang mayap, ikabit de pa keng Facebook. O sumaup la, palto de pa mung My Day. When you give alms, when you pray, and when you fast. Praying, almsgiving, and fasting, I pray that they become so natural, so casual, that this does not need to get attention of others. Sana datang ing panaun, gagawa tang mayap, manalangin tamu, magsakripisyu, e ta na kailangan pabalu kareng aliwa. Kasi oyni na ing bie tamu. This is my life. This is my lifestyle. This is everyday. E bali, potang kakasal, malagad mu ing kasal, paretratu kayu. O birthday mu, paretratu kayu. Malagad mu itang 85 years old ka, meg-birthday ka, meg-50 years old ya, mig-graduate ya ing anak mu, paretratu kayu, kabit yu keng Facebook. Pero sana nung kekatang pamandapat mayap, kekatang pamanalangin, ampo ing kekatang pamagayunu, that they are so natural, so casual, so ordinary, we don't have to take pictures anymore. Aldo-aldo na keng bie tamu. Natural na mu. They are so ordinary in doing good, it's already part of our regular life. You have done good. Ngana pin, ala namang maragul a bage kaniti. No big deal, ada reng Amerikano. Deng Kastila, ada, de nada, alang nanu pa man. It's part of life. It's something that we are so accustomed to do. Asanayan ta na, asanayan mu na ing sasaup, asanayan mu na ing mamie, asanayan mu na ing manalangin. E mu na kailangan pabalu kareng aliwa. Others need not know, because God knows everything that you do, even in secret. E mu na kailangan pabalu kareng aliwa. Ating Dios, balu na ngan. Agyang e mu na palto kareng aliwa. Sometimes good deeds in social media, ing aus da, Instagrammable, no? O kaya Facebook material. Keti neng kai tatanggap tamung donasyun, abias, ayuda, donasyun a libru kanita. Kaya kanitang panaun da reng DepEd, mie-mie lang printer, ampo pang papil. Aku, okay mung paretratu, kasi donation. Kailangan dang abalu detang meg-donate, lalu na retang megpondu, na mibie keni for documentation purposes. Organizationally speaking, okay mu pu ita for organizations. Pero, karas keng personal tamung bie, e parehu. We don't have to document everything. Because when you are doing good, you do not even let your left hand know what your right hand is doing. Ing sakit kekatamung tau, we can hide our thoughts. We can hide our feelings. We can also hide our intentions. Sana we live a life of integrity. Nung nanu ing atyu keng pilubluban, makanyan mu naman ing kelual. Nung nanu ing akakit da kelual, ya mu naman akakit da keng pilubluban. That integral life is what Jesus lived. Itang kekatang panikuanan. To be sincere in all that we do. Itang laus at tutu king kekatang pilubluban. Sincerity. Bali pu ing salitang sincere, ibat ya keng aduang salitang Latin, sine cera. It is derived from the Latin words sincere. Sine means without, cera means wax. Bali pu itang wax de kandila. Because according to oral history, dishonest sculptors in Greece and even in Rome would cover the flaws of their work by using wax. Kanita kanung minunang panaun, king Griego, ampo king lugar da reng Romano, potang atin lang pamagkamali, takpan da, gumamit lang kandila. Yari mu, ken mespak ya. Takpan da mu kandila. I-correct de, pero e tutu. It's not part of the integral image. Datang panaun, malako ya rin. We are called to live far beyond the facade, more than the facade. We are called to live sincere lives. Itang tune manibatan keng pilubluban tamu, panikuanan tamung maging mayap anggang agyu tamu. At ita, potang manibatan talaga keng pilubluban, akakit na ning Dios. Agyang e ta man dakit-pakit kareng aliwa. We live so naturally, kayabe rin king bie tamu, ing pamagpursigi tamu, maging ta pu sanang mas mayap king grasya ning Dios at king kayang pakalulu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Talakad tamu pu. Pakamalan kung anak ning Dios, king saguling penandit, kalingwan tala ring bilang malagwang bage-bage keti king yatu. Iingat tamu karing kekatang pusu, king Ibpang atyu king banua, king Ginung Jesus a kapatad tamu, at king Espiritu Santong talapamiabie. King balang panalangin ngatang makibat, Ginu, ituru mu keng gawang mayap king arapan mu. Ginu, ituru mu keng gawang mayap king arapan mu. Para karing sablang anak ning Dios a mebinyag king lagyu nang ning Santisima Trinidad, manatili la sanang tapat tutupad king batas nang Kristo, at mikakamalayan king alang kupas nang pangatyu ning Santisima Trinidad, kapamilatan ning grasyang makapagbanal. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng gawang mayap king arapan mu. Para karing intensyon ning kekatang pakamalan a Papa, ing makaibpa nang kapigaganakan karing kalulu tang kapatad, maging personal tala sanang kapigaganakan karing sablang aldo ning bie tamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng gawang mayap king arapan mu. Para karing sablang padre de pamilya, kambe ning masapsap a lugud, itanam da sana karing sabla rang anak ing lugud king Dios. At nung kenu ila ring pekakatawan na para karing anak, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng gawang mayap king arapan mu. Para kekatang ngan makatipun keti, ilele ta pamu ing kekatamung letyan at ketasan. Mabiasa tamung mikakalugud at maging ganap a komunidad ning lugud. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng gawang mayap king arapan mu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, uling Ibpa ka, bibili mi ing sablang pamanalangin mi keka. Kapamilatan ning kekang Espiritu, alilan mu ring mangasias ming pusu king pusu ning pakamalan mung Anak a mete para kekami, at manaya kekami, ikeng palpikasala. Ban yatad na kami king ganap mung kapamisanan king lugud. Anung nuka ating mabibie kayu, metung mu king pangaDios, manggaman king alang angga. Amen. Ing liturhiya ning Eukaristia. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikakuri at ikaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, pakiramdaman mu la ring panalangin ning kekang balayan, at tanggapan mu sana reting kekaming ain. Ing kekaming pamanyamba ning banal a metung keti magdala sanang kaligtasan para karing sabla. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King dalise lugud, pagmasusyan mi ing keyang kamatayan. King mabie kasalpantayanan, pasyag mi ing keyang pamanyubling mebie. King kaganapan ning kapanaligan, panayan mi ing panyatang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi kekang ligaya, lain makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming ngan kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ikang panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu yang midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu ngan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para ring sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag tamu pu ing kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka, pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya keng lugud, kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Arsobispo, ding sablang pari, at ding anggang malugud susuyu king keka Santa Iglesia. Ganakan me, O Ibpa, ganakan mu la naman, O Ibpa, ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose kayang esposo, ding sablang apostol at santong tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Maus tamu king Dios Ibpa, king panalangin a tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing lugud at kapayapan ning Ginu yang manatili sana kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pasiag ta pu, misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesus, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yakas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning e ning penandit, e ra ka tanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, tarian mu sana kaniting Eukaristiyang pigkalub mu kekami, king kekaming kaisipan at pangimut. Antabayanan na ke sana at itaguyud ning Espiritu king turu at pamanaral mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Bendisyunan na ko ning Dios, bendisyunan no ring kekayung kaluguran a familia. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kekatang misa midaun ne. Maging tamu sanang tutu king pilubluban tamu at king dapat ketang panalangin, pamandapat mayap, at pamagsakripisyu para karing aliwa. Salamat king Dios.